¡John Forrest! ¡No me das miedo! ¡Ven aquí! ¿Me oyes? ¡Sal aquí! Vosotros dos por atrás, venga. Tú, Blake, conmigo. ¡Sal de ahí, Forrest! ¡No te tengo miedo! ¡Maldito! ¡Sal fuera! En el maldito infierno. ¡Cabrón! No te molestes en salir de ese cajón. ¡Adiós, chacal! ¡Has malgastado tus esfuerzos para nada! Lo siento, pero en esta ocasión te has equivocado, amigo. No podemos decir que te acompañó la fortuna. ¿Por aquí no hay nadie con una estrella?
abuelo. ¿En el pueblo están todos muertos? Todos, hasta el gran sol, se han ido de este mundo. Traigo cuatro amigos conmigo y apestan con este calor. ¿Dónde está el sheriff? ¿Por qué no te aclaras los ojitos, hijo? Perdóneme, pero en mi pueblo para ser sheriff hay que ser mayor de edad. ¡Diantre! Los otros se han marchado para ir a matar a los nordistas. Es increíble con la cantidad de gente que queda por matar por aquí. ¡Ah! ¡Bill Roberts! Está muy bien, has ganado a tu padre. $1,000, él no llegó ni a 800, lo sabías, pero bueno, aquí estamos. ¡Oh! ¡El viejo Blake! ¡Ah! ¡Fred Slim! Este cuando era así de alto me tomaba el pelo porque era muy viejo para cogerle y darle una paliza. ¡Oh, Dios mío! Antes o después todos tenéis que morir, sí. ¡El señor González! ¡Ay, sí! Este es el pez más gordo. A ver, 1,000, 1,000, 1,000 y 2,000. Hacen... Hacen $5,000, jefe. ¡Ah! Se te dan bien los números. Si me haces trabajar con este calor, no conseguiré llegar a viejo, ¿no? Bueno, pero habrá algún sitio para refrescarse, ¿no? Claro, ahí está mi oficina. Sobre la mesa hay una botella de whisky. Espérame allí, yo voy al banco a por el dinero, ¿de acuerdo? De acuerdo, abuelo.
chantajista. Como veo que lo miras tanto, te regalaré una copia. Ay, aquí están los dólares. Si lo traes vivo, le esperan 10 años de trabajos forzados. Mejor para él que lo traigas muerto. Ay, está por aquí cerca. Y haciendo de las suyas con Urago. Si tuviera 50 años menos, te juro que subiría al caballo y pam, pam. Un doblete de $6,000 no está mal. En mis tiempos el Estado no era tan generoso. Con cualquiera de estos elementos no te pagabas ni una mujer para una noche. Oye, ¿estás escuchando? ¿Eh? Este tribunal declara a John Forrest culpable de homicidio y tiene en cuenta los atenuantes pertinentes, ya que el acusado actuó en estado de ira tras conocer su condición de hijo ilegítimo, y le condena una pena de 10 años de cárcel. ¡Bastardo! ¡Déjale, Clint! ¡Soy yo la responsable! Él no tiene la culpa. ¿Bastardo? ¿Qué significa esto, Clint? Significa que no eres un Forrest. Y que esta no es tu casa. Bien. Me marcho. ¡John! ¡Espera! ¡Déjale! ¡Lárgate! ¡Y no vuelvas nunca! ¡Esta es mi familia! ¡Mía! ¡Bastardo! ¡Clint! ¿Qué has hecho? Cuando vuelva hablaremos. No sé qué te ha dicho, pero para mí sois los dos mis hijos. ¡John! ¡Deja que se vaya! ¡No le llames! ¡No es hijo tuyo! ¡Vuelve aquí! ¡No vayas tras él! ¡Tu hijo soy yo! ¡Solo yo! ¡Solo yo! No le llames. Tu hijo soy yo. ¡Has sido tú! ¡Has matado a mi padre! ¡Has matado a mi padre! ¡Bastardo! ¡Este bastardo ha matado a mi padre! ¡Ha matado a mi padre! Dame el arma, John. ¿Qué pasa? ¿A dónde vas? ¡Eh! ¡Espera!
Anne. John. John. Por fin has vuelto a casa. No sabes lo larga que ha sido la espera. Pero ahora... ahora... estás aquí. ¿Y el chico? ¿Cómo está? Habla siempre de ti. Ayer me preguntó si era su padre. Es un niño, John. Y su padre nos dejó cuando solo tenía 2 años. No puede recordarlo. Algún día tendrá que saberlo. Y es justo que así sea. Su padre para nosotros lleva muerto mucho tiempo. Ya lo sé. Pero el pasado, aunque intentemos olvidarlo, es como una vieja herida. Y las heridas se vuelven a abrir de vez en cuando. ¿Hablas de ti o de mí? De los dos. Lo sé todo, John. Todo lo que nunca me has contado. No quiero hablar de ello. A veces te siento tan distante. Como si tus recuerdos te llevaran muy lejos de mí. ¡Basta, Anne! Ha venido por aquí un médico. Uno de tu pueblo. Traía noticias para ti. ¿Cuándo pasó por aquí? El otro día. Me dijo que perdiste a esa chica por culpa de la cárcel. Pero yo te quiero. Quédate aquí para siempre y olvida todo. Ya verás que con todo mi cariño lo conseguirás. El odio y el dolor no dejan nunca olvidar. Ella no ha sabido esperarte, John.
Yo te amo, aunque tú no me ames. Y cuando me necesites, yo estaré aquí. Y verás que podré hacerte que olvides. Tú lo consigues siempre, Anne. Al menos un poco. Lo sé. Tú y yo hemos tenido mala suerte en la vida. Y no quiero perder también lo poco que me ha quedado. Es demasiado tarde para volver a empezar. ¿A dónde se dirigía ese médico? Me dijo que iba a Albuquerque. Singer y su Ranger se han unido. Si esto sigue así, en unos días tendré el local lleno de yankees. ¿Podría beber algo mientras tanto? Pase y compruébelo. Casas. Va a doler, pero en una semana estará ya curada. La última vez que te vi me dijiste que ibas a dejar la medicina. Por lo que veo, no has sabido mantener tu palabra. Se dicen tantas cosas, pero al final se acaba haciendo siempre lo mismo. Mejor así. Simplifica la vida. ¿Un poco de desinfectante? Sí, claro. Lo necesitamos todos. ¿Quién te dijo que me encontrarías aquí? Eso no importa. Venga, dime lo que tengas que decirme. Has visto a esa mujer, ¿eh? Se trata de tu madre. Ha muerto. Si te sirve de algo, no sufrió John. Cuando vio que era el final, me dijo que te buscara. Que te pidiera perdón por ella y por tu hermano. Ya sé lo que sientes, y ella también lo sabía. Pero quiso que te dijera justo eso. Los dos erais sus hijos. Para intentar salvar a Clint, se quedó en la miseria. Pero no lo consiguió. Quiere que lo intentes tú. Ya estoy buscándole. Tu madre me dijo que Clint tiene que pagarlo, pero no con la muerte. Y que solo tú puedes enfrentarte a él sin matarlo. Claro. Yo puedo dejar que me mate. A veces la muerte es una liberación. Yo lo sé bien. Pero lo que quería decir tu madre era que, si algún día tienes que enfrentarte a Clint, no seas tú el que dispare primero. Todo a punto, Urago.
tú también, Pancho. ¡Venga, chicos! ¡Hay 100.000 dólares ahí dentro! ¡Amigos! ¿Quién te ha dicho que somos tus amigos? Tú, Clint, te vas por ese lado. Y recuerda, el mundo es demasiado pequeño para un traidor. Buena suerte, amigos. Nos vemos en Albuquerque. Con Clint. Ahora seguramente irá hacia el cañón. ¡Vámonos!
¿Qué haces aquí? ¿Quién eres? Alguien que mata a tipos como tú. Yo, en cambio, suelo matar imbéciles. Quizá pueda hacer una excepción contigo. Busco a un hombre. Va solo, con pinta de canalla. Debe haber pasado por aquí. Sí, es cierto. Se ha marchado por allí, por la izquierda. Sigue haciendo tu trabajo de viejo. ¡Vámonos por la derecha! No sirve de nada decir la verdad, porque nadie te cree. Nuestra vieja patria, que está muriéndose. Y nosotros con ella. Y yo me estoy muriendo de sueño. Esta noche pago yo la bebida de todos. ¡Otra ronda! ¿Qué? ¿Te da vergüenza, nena? No soy del oficio, ¿sabes? Yo en Fénix era una vedette. ¿Qué te crees? Esta maldita guerra. Venga, vedette, date prisa. No me gusta esperar. A mí tampoco. Y ya he esperado 10 años. No te muevas o te meterás en un lío. John. John. Que me muera ahora mismo. No lo digas dos veces, hermano. Podría complacerte. John, el bueno de mi hermano. Anda, John. Llámame mentiroso, pero te juro que de verdad me alegro de verte. Yo no. Oye, John. Ha pasado mucho tiempo. Ahora he cambiado. Era un crío. Lo hice todo porque te envidiaba.
Quería ser como tú. Nuestra madre ha muerto. No es verdad. ¡Estás mintiendo! Ha muerto. ¡Dispárame! ¡Dispárame! ¡Y acabemos con todo! ¿Qué más quisiera yo? Pero su último pensamiento fue para ti. Dijo que no debía matarte. Pero hay algo que sí has venido a hacer. Has venido solo para verme sufrir, ¿eh? ¡Eh, bastardo! ¡Lárgate! ¡Lárgate! ¡Lárgate de aquí! Vámonos. Urago y los demás te andan buscando. Puede ser que estén ya aquí. Me han pillado, ¿eh? Te habrían cogido enseguida si yo no los hubiera despistado en el cañón. Te quieren muerto. Decide tú. Este es su caballo. Tú conmigo. Vosotros rodead la casa, pero estad atentos. Los soldados podrían reconocernos. Vamos a entrar. ¿Dónde ha ido ese cerdo? Se han ido los dos juntos y han robado un tapiz. El hombre del tapiz. Ese hijo de perra que nos hemos encontrado hoy. ¡Soltadme! ¡Soltadme! El hombre con el tapiz se llevaba al cabrón de Clint. ¡Vamos, sigámosle! Creo que en este pueblo vayan a comprar tapices, John. ¡Eh! ¡Has vuelto, amigo! Justo te estaba buscando, viejo. Habría jurado antes de haber bebido tanto whisky que este es uno de los de $1,000. Exacto, sheriff. Lo he traído yo. Mételo dentro y dame mi dinero. Esta guerra ya no da nada. Plántale un tiro en plena frente y buenas noches. Esta vez has trabajado por tu cuenta y riesgo, hijo. ¿Qué me estás diciendo, sheriff? El Estado me debe $1,000. El Estado ya no existe, hijo. Hemos perdido la guerra. Cuando ese haya terminado de reírse, mátale y lárgate. Se van todos. Y tú, en cambio, te quedas, viejo. Yo soy muy viejo para hacer un viaje. Además, le prometí al jefe del salón que no dejaría ni una gota de whisky a esos yanquis. Ya te lo dije, John. En este pueblo los tapices ya no valen nada.
Por esta noche nos quedaremos aquí. Joe, aclárate las ideas. Gracias, tú debes ya tenerlas clarísimas, ¿eh, viejo? John, ¿en qué estás pensando? Oh, no seas estúpido, nadie te dará un dólar por mi cabeza. Es algo que hago encantado, incluso gratis. John, no me dejes aquí dentro. ¡Sácame de aquí! ¡Sácame de aquí! ¡Maldito bastardo! Eso es algo que tengo muy asumido. John, sácame de aquí. John, si me sacas de aquí, te doy 10.000 dólares en oro. ¡20.000 dólares! ¡20.000 malditos dólares en oro! ¡Mi precio 20 veces! ¡No pretenderás dejarme aquí y que me muera de hambre! ¡John! No estoy sordo, Clint. Tu deuda conmigo son 10 años de cárcel. Eso es lo único que me debes. Buenas noches. ¡Carroña! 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 ¿Me habían dicho que los yanquis vestían de azul? Oh, pero tú no eres un nordista, eres uno de los de 5.000 dólares. Sí. La próxima irá a tu cabeza. Estoy seguro que hará el mismo ruido. Busco a Clint Forrest. ¿Qué quieres hacerle, hijo? Llenarle de plomo. Habla o empiezo por ti. ¿Quieres parar ya de jugar con ese pañuelo? Bien, ¿dónde está? En prisión. ¿Le has metido tú? No, señor. Pues bien, llévame donde esté. Veo que te gusta. Camina. ¡Tenemos visita!
¡Abre! ¿Qué ocurre? Amigos tuyos, siempre los mismos. Deben tenerte mucho cariño. No, tienen cariño al oro que les robé. ¡Tú! ¡No va contigo! ¡Solo queremos a Clint Forrest! ¡Tráelo fuera y podrás irte a arreglar tus asuntos! John, estemos juntos. Sálvame y el oro será tuyo. ¡Marchaos! ¡Clint Forrest me pertenece! ¡No seas estúpido, amigo! ¡Sácalo fuera y vete! ¡Qué generoso, Urago! Es la primera vez que $5,000 insisten tanto en que los recuperen. Ese viejo inútil me ha enseñado algo. Pongámoslo en práctica. ¡Toma, Clint! Mal, lo sé. Él me odiaba mucho menos que tú. Paciencia. Otra vez será. Podría haber apuntado mejor. Poca precaución. Y entonces, ¿qué es lo que quieres? No lo sé. Pero unos
10 años en la cárcel no estarían mal. Escucha, creo que sé dónde te conviene ir. Hay 100.000 dólares esperando a ser rescatados. Se trata de oro robado. ¿Y qué diferencia hay? Todo oro ha sido robado en alguna ocasión. Si no hubiese sido yo, yo qué sé. Lo habría cogido Urago o los jodidos yanquis. Peor para ti. Yo ya lo he comprobado. ¡Vete por ese camino! Yo me voy. ¡Ah! ¡Clint! Tengo un arma y está cargada. Nunca llegarás a tener el valor de matarme. Mato a tu caballo y luego te obligo a que recorras todo el camino a pie. ¿De qué camino hablas? Del que me lleve a un sheriff que me pague $1,000 por ti y te encierre en una cárcel segura. ¡Maldito bastardo! Sí, lo soy. Parece que Urago se nos ha adelantado. Ya ha pasado lo peor. Hay un olor insoportable. Clint se ha aliado con alguien y van a medias. Pero no puede estar muy lejos. Vámonos. Sí, larguémonos. Déjame ir a por el oro. Estamos cerca. Nos lo dividimos como hermanos. Después, si quieres, me escapo a caballo y no me volverás a ver. ¿Eres capaz de mantener una promesa? Esta mañana en Albuquerque te he salvado la vida. Vale, de acuerdo. Pero con una sola condición. Te acompañaré hasta la frontera. Está bien, si es lo que quieres. No hay nada que te lo impida. Cárgalos en mi caballo. Es lo más prudente. Thank you.
Nosotros quisimos quedarnos. Después comenzó la batalla. Esta guerra maldita. ¡No! ¡No! Es solo mío. Mío. Cariño, yo estaré a tu lado. Siempre. Deja esa pistola, Clint. No querrás llevar también a la chica con nosotros. Solo tenemos dos caballos más el peso de los cofres. Nos iremos los tres. Mañana al alba. Este camino va a ser más difícil. Apesta a Yankee. Baja del caballo, Clint. Es tu turno. ¿Quiénes son? ¿Amigos tuyos? No me gusta cómo nos están mirando. Pero ya casi estamos. Allí detrás de esas montañas está el paso. Dividámonos ahora el oro. No. Solo lo repartiremos cuando lleguemos a la frontera. Creo que aquí aún hay mercado para el tapiz. John, tenemos un trato. Acuérdate, no querrás faltar a tu palabra. Yo me iré a México. Y nunca volveré. Nos quedaremos por aquí. Esta noche pasaremos la frontera. Chico, cuida los caballos. Hemos perdido en Albuquerque. Los Yankees están avanzando. Si esto continúa así, no sé qué va a pasar. ¿Tiene habitaciones libres? Tenga o no tenga, están ocupadas por los soldados. Desde la guerra no hay más que problemas. Una tendrá que haber. La tuya. Claro, naturalmente. Si usted está conforme... Lo estoy. Acompáñenos. Estamos muy cansados. Sí, señor. Por aquí. Yo duermo aquí. Pase. Es fabulosa. Estaremos muy bien. Entrad deprisa. ¿Qué lleva ahí dentro? Pesa bastante, ¿verdad? Su caballo parece muy cansado. Ah, sí. Piedras de mi tierra. Las llevo siempre conmigo y así las recuerdo. Adiós. Adiós.
pensado muchas cosas, hermano. He pensado que nos tenemos que separar. Y que a lo mejor mañana no volvemos a vernos. En el pasado fui injusto, pero también he pensado que la mitad del oro es mucho para ti. Tienes razón. También lo tenía previsto. Deja ya de hacerte el héroe. Eres un ingenuo. Esta es la prueba de que no os robaba vuestra parte. Dividámonos el oro y en paz. El ingenuo eres tú, Clint. Has malgastado la última oportunidad para salvarte. Estos dos chacales saben perfectamente que intentabas escapar. ¿Qué broma es esta? ¡Basta! ¿Dónde está el oro? Habla, desgraciado. Has perdido, Clint. El oro está escondido. Cuando te haya acompañado hasta la frontera, regresaré para devolverlo. Malnacido, habla o te mato. Me conoces y sabes que no hablaré. Un momento. Me parece que estamos perdiendo el tiempo. Este señoritingo no tiene intención de decirnos dónde está el oro. No estés tan seguro. Emplearemos otros métodos. Y se arrepentirá de no haber querido decirnos dónde está. No me sorprende. De tipos como tú no espero nada divertido. Te obligaré a hablar. Te haré hablar aunque tenga que degollarte. Por última vez, John, habla. Te arrepentirás. No, no hablaré. Aprovechas la ocasión para desahogar tu odio hacia mí. No te diré dónde está el oro. Sabes que no lo haré. Súbelo más. Me está ocurriendo una genial idea para obligarte a hablar. ¡Miserable! Déjala tranquila. Si no hablas, ella sufrirá las consecuencias. ¡La mato si no nos dices dónde está el oro! Suéltala. Lo diré todo. Dime dónde lo has escondido. Suéltame y te llevaré hasta él. Pero hazlo antes de que me arrepienta y lo eche todo a perder.
No creo que debamos fiarnos de él. Pero no tenemos otra opción. Ya. Si nos engaña, le mataré. Ahora habla. Libera a Anne y déjala marchar. Estará aquí donde han puesto esta señal. Tiene que decirnos dónde está el oro. ¡Tú, levanta! ¡Muévete! ¡Venga! Dime dónde está el oro. ¿Vas a dejarla ir? ¿No, Clint? Ya la he dejado. Está ahí porque ella quiere. ¡Habla ya! Anne, coge tu caballo y vete rápido. A pocas millas de aquí están los nordistas. Hay unos árboles allí al fondo. Lo enterré debajo. Por fin. Gary tiene una bala en la pierna. Me toca a mí llevárselo. Te queda un cuarto de la parte que te corresponde. Y entonces, ¿cuánto me queda? Haz tú las cuentas. Yo no soy bueno con los números. ¡Venga! ¡Dame el oro! Muy bien, Clint. Habría jurado que lo querías todo. El trato era un tercio para cada uno. Un tercio para cada uno en Albuquerque. Tú has querido hacerte el listo. ¡Ni lo intentes, Clint! ¡Venga! ¡Andando! ¿Por qué no te has ido? Eres lo único que me queda. No puedo dejarte. Se acabó el numerito. Tú, sal de ahí si no quieres acabar mal. Desgraciado. Habías dicho que nos dejarías libres. Solo un idiota se pone de espaldas al enemigo. No puedes matar a tu hermano. Monta en tu caballo y márchate lo más lejos que puedas. ¡Escóndete! Tendrías que haberte ido, John. Ah!
Esto te costará caro. Anne. Inténtalo, Anne. Anne. Ugh.
Adiós. Te juro que te vengaré. Te vengaré. Gary el Terrible. El terror del Colorado que suplica como un niño. No puedes desearle el mal a tu amigo, Jack. Peor para ti, Gary. Peor para ti. Ahora nada de doctores. Vayámonos de aquí cuanto antes. Es asquerosamente lúgubre. Estoy de acuerdo. Apesta a muerto y a moribundos. ¡Sacadme de aquí! ¡Canallas! ¡Carroña! ¡Sacadme de aquí! Llevamos también el caballo de Gary. A él ya no le hace falta. Fondo es un amigo. Va a ser lo mejor. Vete al infierno, Gary. Enséñale el camino, Jack. ¡Jack! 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 ¿Dónde vas, Clint? Al infierno se va por aquí. ¡Dispara, Clint! ¡Dispara! ¡Dispara!
demonios!